So, dann wollen wir mal zu de Söldner schauen. Allerdings glaub ich, dass wir da nicht willkommen sind. Aber das macht eigentlich aa nix. Was sagt denn der? Ach so, das ist der Kurt. Hey, du. Gut, das ist auf jeden Fall ein Verbündeter, weil der ja beim Ring des Wassers dabei ist. Das ist wirklich nicht mein Problem. Da muss man mal ganz kräftig dazwischenhauen. Das hab ich noch gar nicht gewusst. Das war doch schon vorher klar. Und die anderen? Davon lass ich lieber die Finger. Das will doch keiner wissen. Von mir erfährt keiner was. Ich bin ganz Oh, der da hinten hat schon geschaut. Das will doch keiner wissen. Der ist gerannt, als ob Bilja selbst hinter ihm her wäre. Ja, das hat er. Ich glaub, der sucht Ärger. Was ich glauben soll. Vielleicht reden wir mal mit dem Herrn. Willst dich noch mal mit mir anlegen, oder was? Wir haben ihn natürlich doch noch gekriegt. Sonst alles im Griff? Willst du dich jetzt bei mir anbiedern, oder was soll das werden? Hau ab! Es war genau so, wie du sagst. Ich bin ganz deiner Meinung. Da muss man doch mal Raoul. Das höre ich zum ersten Mal. Wen haben wir denn da? Ruth. Alles klar? Was willst du Wurst denn von mir? Wir haben ihn natürlich doch noch gekriegt. Wird sich das jemals ändern? Lass mich in Ruhe, du mieser kleiner Dieb. Warte, bis Lee davon hört. Das war doch klar. Sag mir nicht, du hast das nicht gewusst. Ich erzähl dir. Der Lee. Ich hab so einiges gehört. Vielleicht reden wir mal mit den Herren. Silvio. Was denkst du über Lee? Oh, er ist ein guter Kämpfer. Ich würde mich nie mit ihm anlegen wollen. Außer natürlich, es lässt sich nicht vermeiden. Wie sieht's aus? Habe ich dir erlaubt, mich anzusprechen? Silvio mag es nicht, wenn man ihn anspricht. Hast du das immer noch nicht kapiert? Oh oh. Jetzt aber aussehen. Ich glaub nicht, dass sich daran was ändert. Wie heißt der? Bullco? Ich krieg dich noch! Der ist gerannt, als ob Bilja selbst hinter ihm her wäre. Aber ich weiß nicht, ob das jetzt eine gute Idee ist, mittendrin zu speichern. Aber das sehen wir ja gleich. Ich krieg dich noch! So, Freund, probieren wir's einmal. Oh, Arschloch. Gut. Haut nicht hin. Dann wollen wir das lieber lassen. Und flitzen lieber davon. Ich krieg dich noch! Aber das macht ja gar nix. Wie bei Gothic 1 mischen wir ja noch später alles auf, wenn wir die nötige Stärke dazu haben. So, hat denn da noch einer Ärger gesucht? Der da hinten, oder? Wollen wir den einhauen? Das! So. Die Ratte haben wir Erledigt. Der macht bestimmt koa Mucks mehr. War do nit mol irgendwo e Kräuterhexe? Irgendwo im Wald drinnert? Gut, hat nit so funktioniert. Machen mer's mit Handarbeit. So, nur her die. Die Herrschaften. Denn wir brauchen sowieso Erfahrungspunkte. So, wo is denn jetzt der Scavenger hie? Weg. Gut. Einzeln bitte. So, den noch. So, was hammer denn da? Lederbeutel. Gibt wieder etwas Gold. Den losse mer jetzt emol limme, den dun mer jetzt nit eihauen. So, und jetzt machen mer uns endlich mol auf den Weg, dät ich sagen, oder? Zum Portal. Keine Ahnung, sag du es mir. Eigentlich kann mer noch e bissje Waffen vertragen. Aber, naja, ich glaub, drüben findt mer aa noch irgendwas. Beim Portal, da können mer aa irgendwie irgendwelche Charaktere treffen, die uns was beibringen können. Da müssen mer nit immer unbedingt nach Khorinis zurück. So, in die Richtung müssen mer. Kann uns der was beibringen? Vielleicht Geschicklichkeit? Bring mir was bei. Na, nur mit Armbrust. Das brauchen mer ja nit. Okay, dann gehen mer erst mal wandern. Das is natürlich jetzt e Stickel zum Laufen. Bis zu dem Tempel.